mark piak dan khat themkhat hong gen lai dih ve le. Koici kipiak ding hiam? A mat piak dan tawh kisai in a tutung in a mat pia dingin a Sia Kam Mang le San Lun tawh kei tawh hi ding hi ung. A mat piakna ah a thupi pen ah ei i music tawh kisai en bangzah ciangtel cih tawh kisai a la tungtawn ah na i sakzia tawh kisai in cin. Music tawh kisai bangzah ciang en musical understanding nei hi hiam cih pen, nang lo hi thei kei bang a sakha na om uh leh tua tungah kitel mahmah ding hi. In a pa zo maw zo lo. 68 time bang ahih leh khat nih thum li nga guk, khat nih thum li nga guk, khat nih thum li nga guk. Tua sungah na lamalte tua ama mun ding tawh kitel na sa thei hiam, na sa thei kei hiam cih hong kingai ding hi. In beating ci ni in a, a pa sungah a ta omte sungah a mal a ritam, a mal guangah a ritam na lakzia pen hong kilamet ding hi. I aw i hoihna hoih lohna zong ki-en ding hi. Ka cian ka gensa a ritam ki-en ding. Ka cian a nang a music bangzah cianga tel maw tel lo cih limtak ki-en ding hi. Tua ciangin a tone color cin tone na aw a eu to cian i aw bang kikek ci nei. Zu! Zu! Ci bang dana i aw hong kikek. Tua ciangin a, ei, na pianna vangkhua doptuam nading nang bang na gel bang cih leh. Hei, hei. Hihte gel pen color nih hi pai. Aw suah nih ci ni. Tua bang dana na la a dawng bup in na color nang i aw suah lian na kem suak zo hiam cih. Tone color ci ni in aw i a mel na aw suah pen limtakin ki-en pen ding hi. Tua ciangin a, a demo a sa masate i a panin a, tuate na tam lak lua hiam, nang a bangzah ciang nang lakkhia zo cih pen. Tutung i idol, idol kidemna, la kidemna i a omsate sa a, ei a i lak kik takte tua pen a ki-enpi pen hi den zaw hi. Nang bangzah ciang lakkhia zo. Tua ciangin a expression ci ni in a, a la thu pen na pumpi na maipuak na omzia in a bangzah ciang lak. Gentehna in a, a lungdam huai mahmah la khat pen ding ngeungau, talgum ngeungau in sa ngeungau cih bang pen ahi thei lo thu hi. A hiang dahna kahna lunglen mahmah ngaih, khuangaih mahmahna khat pen lam in a hawt mahmah sa kei ziahziah cih bang zong a la i style le mood a kituak lo thu hi. Tua manin a, hih a la i thu pen nang i maitang le pumpi omzia in a bangzah ciang lakkhia thei cih. Na sungah om khat pen bangzah ciang nang na pumpi in lakkhia thei cih. Tua pen hih bang kidemnate lakah a kinaket pen hi. Tua manin a, a mat piak dan tawh kisai in a, nidang bangin a puansilh nikten cih bang zong a ki-et hun hi nawn lo mai zaw. Tua ciangin a, a khe tat hi, a khut tat hi cihte zong a kingaihsun nawn hi lo. Tat thei bangbang tat hi zaw in a. Tua ciangin a, i saktak, na saktak uh ciangin a, a khui sunga sangin a, live a kitumsak ding ahih manin a, a lead ngaih zaw mah, a keyboard ngaih zaw mah, kua bang dan ang kitum lo zong om ding hi. Hi ta leh tua a music i a ba le tua a chord i huam sungah nang khial le lo taka bangzah a sa thei cih, a sa thei penpen mah, a teltak hong hi pan ding hi. Tua ahih manin a, i, tena ka gen musical understanding i cih pen nang bangzah ciang nei cih, tuate tungah kilang ding hi. In, a mat piakna tawh kisai in a, a tomin khat veng gen kik leng. A mat piakna tawh kisai in a, na aw suah tone color hong ki-en ding hi. A la sa masate i aw suah mal lawh dan nang tam lak lua maw? Nang i aw suah le nang i mal lawh dan limtaka pulak lakkhia thei maw? Cih a aw suah diction. Tua ciangin a voicing a aw, na aw mahmah, a piankhiat na aw mahmah pen a hoih maw a hoih lo. Tua hong om ding hi. Tua khit ciangin a, nang i pianzia tungah, nang i lahkhiatna, tua la pen nang koici lahkhiat thei cih, tua zong limtakin ki-en ding hi cih, hong pulak nuam ing. In, a matpi, a mat piakna thulu cih hong bel a kisuaksak a kigen zong kikhol kei lel. In a, a mat en ding teng ko na kikum in tua tungtang, tua tungtang, tua tungtang en ni ci hi in a, no a dem ding khangthak nau le tate in a, late limtakin sin in a, nakpitak lawpna tawh sin leucin kingah zo lo ding hi. Nang hihna thupi thei pen a na lahkhiat ding thupi ding hi cih vaikhak nuam ing. Mimal kim Topa'n thupha pia hen. Lungdam mahmah ei. Sia Tuah Mung in a idol tawh kisai mat bangci piak ding, bangci sak ding cih teng genna lai mala kigelh thei lo teng tua YouTube ah kikhah ding hi in ah, tua bangmah i sak pah ding, kisin pah ding zong tua thupi ding hi. Tua hi in ah i musician ding tawh kisai, a tum ding tawh kisai pen Florida pan Nung Bawi, Nung Bawi nong makai ding a, ama makaihna sungah hi ding in ah, hih teng Tulsa panin ah Sian ahi zongin, Namung ahi zongin, Khup Tawng ahi zongin ci bang. Tua ciangin ah Suan Mang, Florida pan Suan Mang mah makai in ah, a van teng tawh bang tawh vaihawm ding uh cih kihona sa tuna tua ciang hi in ah, amau zong lawp thei mahmah uh hi. Tua in ah tutung a hi ding pen a khat veina ahih manin ah mi kilawm mahmah, kilawm mahmah kawmkal in ah tua bangin ei khangno teng mah, naupang teng mah kisutuah dih manin thungetna tawh panga a hoih penpen, USA gam panin ah a hoih penpen, Zomi Idol i lakkhiat zawh ding pen ei teng mah in i pankhop ding tua thupi ding hi. En nakpi takin lungdam, San Lun ahi zongin, Sia Tua Mung ahi zongin, tua ciangin ah Zolia Zotang ah, Mang Leuh, Ning Sia Lun Mang ahi zongin ah, Vung Sen Lun, Lun ahi zongin ci bang. Tua ciangin ah, music tawh kisai ah a diakin hong vaihawm ding Nung Bawi, vante tawh hong vaihawm ding, Suan Mang ahi zongin, video lamsang hong vaihawm ding Khanpi ahi zongin ci bang. Hih bang na kiseh phingpheng hi a, tua teng khempeuh kalsuan khawm ding hi hang cih, mipi tungah hong tangko ing ei, lungdam hi. Topa'n thupha pia hen aw. Bawl ung ei.